hoffi nofio. Ydych chi'n hoffi nofio? Pan mae Siani Sionc yn nofio, dwi'n nofio fel hyn. Wow, allai weld chi'n neud hynny? Wow, da iawn. A mae gen Siani Sionc ffrind sydd yn hoffi nofio, sef Mr Crocodeil. Allai weld chi fod yn grocodeiliaid mawr? Y cyfan sydd angen gwneud ydy mynd fel hyn, iawn. Snap, snap, snap. Allai weld? Hei, da iawn. Felly, y gân yma ydy 5 crocodeil yn nofio yn yr afon. Allwch chi ymuno gyda fi? Ie? Beth amdani felly, ffrindiau? Ydyn ni'n barod? Barod. Pimp crocodeil yn nofio yn yr afon. 5 crocodeil yn nofio yn yr afon. Nofio ddyn o dan y dŵr. Dim ond 4 crocodeil sydd ar ôl. 4 crocodeil yn nofio yn yr afon. 4 crocodeil yn nofio yn yr afon. Nofio ddyn o dan y dŵr. Dim ond 3 crocodeil sydd ar ôl. 3 crocodeil yn nofio yn yr afon. 3 crocodeil yn nofio yn yr afon. Nofio ddyn o dan y dŵr. Dim ond 2 crocodeil sydd ar ôl. 2 crocodeil yn nofio yn yr afon. 2 crocodeil yn nofio yn yr afon. Nofio ddyn o dan y dŵr. Dim ond 1 crocodeil sydd ar ôl. 1 crocodeil yn nofio yn yr afon. 1 crocodeil yn nofio yn yr afon. Nofio ddyn o dan y dŵr. Nawr does dim crocodeils ar ôl.